I-upload mo, I-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Damarian, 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 Damarian. Hoy, pinkyon mo, baby, pinkyon! Hey, hey! Oy, mga fans, pakusuga ang radyo, 3:00. Anong naginibuhan? Kita mag-oro, istoryahan, mas magayon kung may merindalan, mga samno. Sa pagkabuhay ni Intawa, programang pampansuelo sa hapon. May health tips, asin, tataramon, oy dangogaan sa kuyang orasyon. Oy, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, ni Bibi Henry. Pinkyon mo, baby, pinkyon, daing iba kundi radyo DZGB. Oy, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, Bibi Henry, Henry. Pinkyon mo, baby, pinkyon, baby, daing iba kundi radyo DZGB. Oh, yeah! Magayunon magkurukimbot pagkahapon na di. Pakusuga ang radyo, 3:00. Anong naginibuhan? Kita mag-oro, istoryahan, mas magayon kung may merindalan, mga samno. Sa pagkabuhay ni Tao, program namang pagkonsuelo sa hapon. May health tips, asin, tataramon, oy dangogaan sa kuyang orasyon. Hey! Pinkyon mo, baby, pinkyon mo, Hey! Ho! pinkyon mo, baby, pinkyon, daing iba kundi radyo DZGB. Oy, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, Bibi Henry, Henry. Pinkyon mo, baby, pinkyon, baby, daing iba kundi radyo DZGB. Oy, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, Bibi, baby Henry. Pinkyon mo, baby, pinkyon, daing iba kundi radyo DZGB. Oy, Grabe man ito yun na nangyari sa Nepal, ano? baby, Makamundoon man so nangyari sa Nepal. Imagine, pinkyon mo, baby. grabe suharong mga tugang sa gilid kan, ano yan? Sa gilid kan salog. Bako pala na-advisable na magparester kita sa gilid kan salog, ade. Grabe salong sa gilid kan salog. Pagkalipas yung ginagkaperang oras na wagi sa plus flight, nawara sa mga araw. Ade, grabe naman na, naku po. Baka, araw na nangyari naman sa Nepal. May ideya na po kamo kang nangyari mga tugang sa Nepal. So, ano yan? Flash floods, mga tugang duman sa Nepal. Nangyari, di man tabi kibagyo. Wara man, mga tugang kibagyo, di man nag-uran. Bako yun, John. Di man tabi kibagyo, mga tugang, di man nag-uran. Di man tabi mga tugang nag-uran. Ano? Di man uminuran. Anong nangyari? Naglinog. Bako yun, John? Lumininog eh. Naglinog ki mga nasa... Naglinog sa nangani ki mga nasa, ano yan, magnitude na 4 point, ano yun eh, 4.4 something na linog. Lumininog,
paglinog mga tugang nagaba sugaro trinsera. So trinsera baga kawan. So trinsera mga tugang kang bulod na inagihan mga tugang kan kwan. Ara mo ang nangyari? Kan so nagaba so bulod, nagaba so trinsera tabi. Naiko Junior, agihan ang kipay ngurago na. Grabe man, makangiri at sa building na dati bilog, nawara. Itong gari border control, border area, gari mga tugang, nawawara tabi sa mga foreigners, boda mga turista, nayaon tabi duman sa lugar ninda. Na-imagine po nindo, na-imagine po nindo, na-imagine po nindo ang sitwasyon mga tugang kang tayo kiyang Nepal, napapalibutan kihalang kawon yun na bulod. Napalit tayo, baka dyan sa border kan. So, ano nga so highest mountain baga sa bilog na kinaaban? Yun dyan tabi, so, ano yan? Yun tabi dyan mga tugang sukontro, so border, kan may wasununo na, ano ini, may halang kawon na bulod, mga tugang sa kinaaban. Ngunyan, lumininog, tapos na, nagaba, so, dahil man naguran nga ni, nagaba mga tugang sukwan. So garudam ano dyan na de? Garidam, di ba? Garidam, garidam tabi. Garidam ang nagaba. At ultimong harong mga tugang na bilog, pigbubulos. Konkretong harong konkretong harong mga tugang pigbubulos tabi kan makusugon no na flash floods. Igo nga nagisarong iya na dakula ulo na building na sa border mismo nagabayo sa mga tao, biglang dinalagaan ng gitubig na dakulo nun. Kaya ang natada mga tugang, aram mo ko, natada tabi daga. Grabe ang mga pangyari sa kinaba na sabi nga ni Garo, gari baga Junad, gari dapat na gari nga niya pagkuanon tadi pag nilay ninayan ta dapat gayo din na mag-register sa mga lugar na yaon tabi mga tugang nagaagi ang tubig. Di ba? Kan mga panahon baga, kan mga panahon, mga tugang an early civilization baga, nagpunan sa may mga salog, kunain ang salog, kunyaon mga tugang sa mga, ano yan, kunyaon tabi sa mga gilid kidagat, diyan nagpuon ang early civilization. Tagunin na may tubig sa gilid tabi. Siguro dumanag po niyan, mga tugang thousands of residents tabi na wash out mga tugang sa arong. At may nito ng panahon, biglang ruminagasa mga tugang sa tubig, nahali duman mga tugang sa puro kanbulod. Taduman pala, nigo duman yun kigari dam baga, gari dam, na duman mga tugang naka-stack so kadakol na tubig. O nagaba, kayo minugyog, kang nagaba, yun na po so nangyari. Duwinalagan mga uminagi nga ni sa salog kaya na-wipe out mga tugang so border sa laog sa nakinagkapirang minutos alang kawulo na building mga tugang mailing muna sa kung paano pinag-aanod mga tugang so mga residentes sa sinabi ng lugar. Makairakon na di. Makairakon mga tugang na dati mailing mo nag-aagi sana mga gari sa nasapa na sadit na tubig, di pa daki experience na namin nangyari kay tukan mga nakaging aldaw. O magaba mga tugang sukwan. Ay nako, at sa mga harong na nasa gilid. Gari sa na mga box, mga tugang na pigpatian, mga tulay nagkabara nga. Ipangadji ta po ini na mga mga kababayan tanayaon duman sa Nepal na makuan man giraray, maka-recover sinda mga tugang sa mas lalong madaling panahon dahil ang tabi sa sitwasyon na iyan mga tugang kan tubig duman sa Nepal. Grabe kay rakon man tabi hanggang ngunyan dahil puma-account kumpira may nawara ng 400, may nawara ng 200, may 160 tulos mga tugang nagkawarara mga tugang duman. Samantalang ang panahon tabi ninda, ang panahon, bako man tabi sindakuan, bako man, dahil man mauran, dahil man nagbaha, nagkataon lang mga tugang na igwa tabi nin
linog. Ikuan nin linog. Okay, ilong tado sa mga reaction kan mga listener ta. Mount Everest, ayun. Yo tama, an haran ni baga dyan sa Tibet, mga tugang, dyan sa Mongolia, sa Chinese, Nepal, no? Magkataraning yan mga tugang na niyaon sila sa palibot mga tugang kan Mount Everest to highest peak, highest mountain mga tugang sa bilog na Kinaban. At pag mahiling mo, pag mahiling mo tabi mga tugang ang inagyan kan tubig, nako, gariman sa na mga to, ano yan? Balay mo talaga maipaliwanag kung paano pinag-wipe out mga tugang so mga tao na duman naka-star sa gilid kan tinampo. Dahil mo na makuhan, dahil mo na ano yan? Dahil mo na tabi ma-identify mga to kung ano na suitsura, kung ano na suitsura. At may mga tourist nga ni, may mga tourist nga ni na arog tabi kaan mga tugang so sitwasyon, mga tugang sa lugar. Okay, siguro ang sa kita man ng mga Pilipino gayod, kita man ng mga Pilipino digdi, ang saro sa pilitang magibo, ano yan, ipangadji, mga tugang tangani sindama, taonanin magkanigo tabi na lakdang. Ano? Ang pigdinis, pig-iriruan nga naman, ano nga nangyari sa enda? Avalanche, ngaya, o earthquake? Di ba? Pag sinabing earthquake yun, nagyugyug subulod, naglinog, di ba? Pag sinabing avalanche, so snow, so bulod, mga tugang na yaon tabi, so mga snow, so maibugo na yellow, so yellow, ito tabi, so ruminampahog. Iyan tabi ang avalanche. Pag sinabi man na landslide, daga, bulog, so ruminampahog. At mga Draculao na tulay, ay nako, minabagsak sana. Ang tubig talaga yun, makusugo ng pwersa, ade. Ang tubig talaga mga tugang. Dahil mo, iyon saro sa mga pinaka-dakula mga tugang na kuhan. Pinaka-dakula tabi na, ano ini, na pinaka-makasug na pwersa mga tugang sa tuya tabi na kinaaban. Ata, kumailing po nindo so nasa YouTube na sa border area, mga tugang, nagdadaralagan sa mga tao, nilinga sa tubig, napaharani na, linaw ki dakulonono na tubig, hali mga, nawagas, asin nawagas talaga, mga tugang sa mga biling, sa mga tao, dahil mo na magkasarabutan kung ano na, ay nako, sige po, yan tabi, mga tugang, ang mga makaturo triste, makaturo triste, mga tugang na mga pangyari tabi sa satuya na palibot. Okay? Di pareho tabi iyan dyan sa Ridgeview. Ay, day man po gayod. Wala man ki-stack na tubig dyan, di ba? Aday man, ito kaya, may dati ng tubig naman sa bulod. Sa bulod po, iguana, mga tugang kitubig. Garo sa pelikulang Evans, iyong manangga, dadi, Almighty, ano yun, dadi? Yun ang God that nahiling ko ito. So, creative ka itong moving ito. Nahiling ito. Yung manangga, si Evans Almighty, manangga. Mga 19, di ba, 2000, before pandemic yan, pelikulang yan eh. Nahiling ko yan. Tabi. Di mo ito expect, Junior, di mo ito expect na mangyari ito, tabi. Di mo ito ma-expect na mangyari ito. Talay mangki, marayang panahon, mainiton nga ni. Rumi ng pawag subulod, may stock pala na tubig sa taas. Anday ko pa ngunya nasususog, kung itong tubig na itong stock na ito dyan, stock talaga na garo ginibong dam kan gobyerno. Di ba, may nahiling ka? Di pa, di ko alam kung stock ito kan gobyerno o dam ito sa taas kan bulod, or talagang dati na may tubig mga tugang duman sa bulod. Ito yung ba garing ya kaldera? Yan baga na nga may kaldera, di ba? May kaldera nga niya. Yan baga sa asin, mga bulod na sa tahaw baga dyan, na daw sa tahaw. May gari danaw, may gari imbudo sa tahaw. Ano kan so nangyari? Taday man nag-report sa China kun igwasindang damduman sa taas. Ang sabi, kan yuminugyog, itong sugari na kakaulang duman na daga, iyong nag-give up.
Nagaba. Oh. Paggaba, kumusta ka na, Junior? So, pirang kilometers per hour so speed ka yan. Ngayon nga ni bagang haling mayong volcano. Kampig interview mi kan sa Dr. Cedric Daip. Yan mga tugang nahali dyan. Magkusugunon taban. Di mo kaya iyan. Di mo kaya iyan dulag-dulagan. Dahil tabi sa kaskas. Mga tugang kan tubig hali tabi sa bulod. Ay nako. O di yan tabian kwan. Mga ano yan. Mga makatakuton talaga. Na mga at aso building sana nagdadralaga ang tao bigla. Na-imagine mo yun sa pelikula baga na halangkaw na building biglang ano nga ng pelikulang nailing ko yan na kung naling na pelikula eh. Doon naman mo ka Diyos ko dahil matistibad ng maraot. O tabagang pelikula na ano nga nito so Deep Impact kung paano didoon ng tubig na binadalagan sa mga buildings na wiwash out ang mga building. Ay nako. Kaya panahon na, ngunyan, ano mga tugang ang kuan? Ano ang leksyon digdi? Ano tabi ang leksyon digdi? Mga tugang na makukuata? Diba, kita sa Pilipinas, anong lesson learned na pwede tang makuadigdi? Mga tugang sa tuya na, imagine, ang tao nagdadaralagan, dahil mo naman kaya bukudon ito kung masay ng baha, sa kaskas nindang dumalagan, inda kung pirang kilometers per hour andal ang speed ka ito. Sa mga tao, dahil naman nagkasuros, dahil naman indam ako akon, sa insindaman tugang madalagan, madulag. Ay, nako. Ang estimate, may iwalang 165, may 200, buda, may igungan ikikadakol, mga tugang na mga Australiano. Kaya pag ma-abroad ka talaga, kaya dapat mong adalan dyan na di kung anong yan, topography. Tama ba ang kapon kan? Geography o topography? Topography, mga tugang kang na yan, kang flash floods na yan na pag uminagi, rampahugon mga tugang ansay mo na kwan, ansay mo tabi na kinamumugtakan. Iyo po, o basta ha, kita manigi sa kwan, libre daw kita sa araw ka na bagay, sana po, pangajita na sana. Mga tugang abutan niya to kan sa tuya tabi na mga kababayan igungani ki grabe ang harong sa tagsaibong ang natada na sana mga tugang wara nabago mga tugang so area mga tugang kan rampahugo nin matindi mga tugang na anod nin tubig at ang mga harong yan pala konkretong harong na building na haralang kawunon. Dahil man palang kikusog yan pag ang tumama dyan tubig, wala man pala. Ha? At yung big imagine mo na gari mga tugang mina. So tubig, gari na sa namin na sap ngay kibigla. Tapos, di daraso harong mga tugang sa kung sa ina parte. Ay, nako. Alright, sige. Pelikulang The Sinking of Japan. Mga tubig lampas pa sa haralangkaw na building. Iyo po. Pareho po gayon iyan kang flash flood sa Ormoc. May lake na Ormoc City Lake. Leyte. May lake sa ibabaw Kamulod. Iyo po. Yan mga agarong hiling. Gura-arog gani. Sa ibabaw, may na-stack mga tugang na tubig. No? Imagine. Uni nga ni, pigapiling so kung saan hali mga tugang ang tubig na sa taas talaga kambulod makaskasunon sa taas gari igwa kikuan igwa sa taas mga tugang ki reservoir itong tangke mga tugang na dumantabi naka-star mga tugang an sa tuan an naka-stack ang kadakol na tubig. Okay, yan tabi yan ang mga nahiling mo yung cliff slope sa iyo manangga. Di ko nabasa ko ni Bosing ta. Baka magkausa kitang alarma kan mga naka-star dyan sa lugar na iyan. Sa tuya tabi na palibot. Alright? Sige. Mga liver lovers, kumusta po sa tuyang lifestyle? Party on atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid Pro.
That's right, Liberaid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang Silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liberaid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liberaid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o magkakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liberaid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liberaid, yun ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liberaid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins, the generic name of Liberaid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Sige, sinta daw so nyata, dali lang nyata brown out 12 being pasabagi mga 2 oras magrespeto man aleko sa mga pasyente ng ospital tabako malay ang gibon ninda sen pong area nag-brown out kasubanggi sen po tabing area nag-brown out kasubanggi pasensya na kamuta deko kabisado po kung sa enso naging brown out mga tugang kasubanggi. Good afternoon, Henry. Nahiling ko sa YouTube sa pigistorya mo makagirabo mananggad makagirabo mananggad na ano yan yan tabi ang kwan ano ini ang ito Iceland po ice slide po Sir Henry adi ice slide so avalanche napiga sabi sabi ni Ate Babe Sarancillo sana dito mangyari sa to bata dai ito mangyari sa to bata kalbunan mga kabubuldanta nailing ko ito kala ko nga ni AI lang tagaro baga ka, di ka panipaniwala sutulay na wash out Ate Babe bako lang sutulay so building junior border pala nito na sa mga tao nagdurulag. So tama kan tubig halanggaw po naman sa building parang mga 5 eskalon na building di ba Ate Babes grabe makagirabo sa totoo lang di ko kaya maghiling tayo imagine yun so uning panadala sa kuya ni Noel so burn out kasubanggi may po sa Aleco na magpaisin na 12 to 2 a.m. Igap palan uning pinadala sa kuya ni Noel na manalo na video junior boulder control mapalyon mga tao sa ibang nasyon may alang kaon pirang eskalon ini madali lang siguro mga 3 eskalon ini may release pati sa tahaw nako nawagas makakuan man maka sabi nga ni kan mga gurang makakuanon maka glacier gariman kan typhoon riming so nangyari sa Busay iyo bagay ito ade hali sa mayon volcano sa tubig makaskasunon mga tugang thank you tabi Manong Jerry Bailon ano yan magkakwanon okay sandali lang okay di ba? Good afternoon, Henry. Iyan ang problema ngunyan. Sana day mangyari sa Pilipinas taang Nepal ngani saro sa mga nasyon na mas makusog sa todo ekonomiya. Buda day ninda nag complacent anisinda na sa bulod palan aron nindang may naka-stack ng tubig duman. Iyon man ang yan ang kuha na day. Sandali, tayo lingon tapay ng iba na mga reaksyon niya kan sa tuya na mga kababayan. Hindi po sa tuya na okay, wala man palang ki-comment. O sige na. Di ka man niya nagpahiling sa Facebook. Paano? Paano nga kayo mag-comment?
Teka para. Ayun, reparo pa no? EJ, reparo pa sumata ko dyan. Reparo pa. Reparo pa ano? Make-upan ko kayo dali. Sa Lunes ang mapiling ko dali. Di ko man aram kung nata man tanasiko ini. Di ko talaga. Ikaduwa na ini na pangyaring ini, mga tugang, kaya, anyway, may barita si Jimmy, oni ang saro sa, may text si Jimmy pala, si Jimmy, Junior, sabi ni Jimmy, Danau Lake sa Pulanggi, ang tubig nasa bulod. Bakit taga Pulanggi ka, John? May Danau Lake sa Pulanggi? Saan yan, parte? May Danau Lake na nasa ibabaw kang bulod? Ni paano kung umula ito? Tala. Itnay ko po. Danau Lake, ha? Ang bulod baga sa Pulanggi, kung halik ka digdi sa Ginubata, nasa right side kung panaga ka, di ba? Sa right ng mga bulod na. Yun, napapanog yung tubig ang Danau Lake naan. Nagbubulos man ang pababa. Nako. Dapat siguro adalan ng kusin madalagan iyan na kuha na yan ta. Ito nga ni mga tugang halang kawunon, makaskasunon talaga sa tubig. Di kaya dalagan kan mga tao. Aran ni Danau Lake, nakadyan ako. Aran ni iyan sa Mount Malinaw. Okay. Ang Mount Malinaw bagaya on digdi sa my first district sabi ang parte kan Malinaw tabi John, nakahampang man iyan sa Pulanggi Tadakula-unon baga ng Mount Malinaw na yan. Nako. Nahiling ko video, naabot talaga mga tao na nagdadalagan as high as 40 meters. Anbuga ng baha, parang laruan ang building at mga trailer trucks. Iyo baga di? Nagkuruya, nangaya-kaya sana. Gariso pangyari man sa Padang, Typhoon Riming, iyo man agad manay Agnes, adi. So Typhoon Riming, so bakit ito? Hali sa mayong volcano, adi? Yan pigtataramta. Kung kita may mga kwartaman sana kita, kung kaya tama sana maghali sa mga lugar na pigbaba, di na kita mag-star dyan, Kung di paano, kan di taman mabasal mga takunyon ma-i-restart ta. Sinda mga tugang, Manay Agnes. Sinda tabi Manay Agnes, kwan sinda, uning, di man kimadudumanan. Na pwede, pero iling mo, uning nga maigwa kong pigilingon niya, sa sentro, sa Nepal, iba man pala nini, magnitude 7 point, naglino, ipaulok mo naman ako dyan yun. Paulok mo. So sa kwanda, so dumanda sa, so sa lake na dahil itong problema, tapig limas nga ito. Limas sana, Junior. Itong kwa na ito, napigtataramong ito. Kaya po, siguro, magtaga-ingat kita, Basta, yan baga na mga nagkakahiling sa pelikula na, yan, napigigiribong pelikula, Junior. Mga pagkalipas ki mga pirang taon, ribong taon, nangyayari, yan na tsunami. Di ba? Yan na mga bulod na bigla sanang ito nga ni mga tugang 4.4 lang na magnitude na linog. Bata ini bagang Tibet, haranip tabi sa China ini. Basta boundary yan, magkataraningan, kaya good makusugod ang pwersa kan ko dyan, nakapalibutan, kaya lang kao na bulod. Yun nga na dyan sa Mount Everest, may Himalayan disaster ang apod kan ibang television. Kung paano sinda mga tugang. So mga tao na yan sa taas kang building, may mga boss, kanina po kan kitubig, nako, garisa na. Gari mga kawatan, mga tugang na, pighanap ko kaya, kung sa'yo nagpuon dyan, so, plus floods, may drawing sinda Kaduan pa lang sa bulod na ito, may gwakin nagsusong, duwan pa lang sa bulod na ito, yun talaga, Junior, sa ibabaw kang bulod na may na-stack na kadakol na tubig.
Maka dito man. Imagine, dilagan. Anyway, yung tabi mga tugang iyan, may kwan talaga, may bata so pigpahiling na garo style mga tugang kang kwan, kang kalkan bulod na sa kang kitubig, kan drinowing, gari aking nakakurikot, kanaga ba ito, buminulos kalawigon, mga 100, pirang distansya, yung taha, kung pirang distansya, pirang aso distansya ka iyan, ali duman sa taas, 6,000 meters, John. 6,000. Ay, nako. Okay. Di yun natabi yan, mga tugang. Ipangadyetan na sana. Din sa tuyang mga kababayan kung kumusta tabi ang sendang makaskasindang mga recover. Tabi. Makarecover sinda tulos sa mas talong madaling panahon kan sa indang problema. O, sandali, lingon tapas sa mga reaksyon. Let us learn from what happened in Nepal. Bata panukibaybay ang bato, in bato ang miisigali. Pag yan nagrasay, kung may bagyo, mababa yan sa Ligaspi, Daraga, Kamali, Ginubatan, pinmi kita magrili kay Gabos. Iyo baga. Yan spiga para taram ni Gobernador Rosal, kung paano tan junior, nasudyan sa may bungagali, sa may misi, so dating hararo mo na sa lugan, pantay na ngunyan. Sir, warang matibay sa kusog kan tubig. Totoo. Agree pa ako sa imo. Totoo yan. Warang matibay mga tugang sa kusog tabi kan tubig. Totoo po yan. Apig tatara mo. Okay? O taod-taod, mga tugang magkuro kung silo lamang kita sa likod kang disaster na dyan sa Nepal. Mga tugang, ang mahiwagang tanog sa kantidad na 100 pesos masunod na alas 3:37 pong oras, mga tugang sa DCGB. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya.
Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ako si Nina Ortiz, taga Davao. Nung una, sobrang hirap ng kalagayan ko. May problema ako sa kidney at madalas pang tumataas ang high blood ko. Minsan natatakot ako, baka kung ano na ang mangyari sa katawan ko. Pero may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Uminom ako araw-araw at pagkatapos ng 3 buwan, malaki ang naging pagbabago. Mas magana ang pakiramdam ko, mas nakakakilos na ako ng maayos at ang blood pressure ko, normal na ulit. Maraming salamat sa Kidney Care. Malaking tulong ito sa buhay ko. Kung may problema ka sa kidney o high blood, subukan ang Kidney Care, isang herbal supplement na makakatulong sa pag-aalaga ng iyong kidney at kalusugan. Available na sa Mercury at mga suking butika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a tested registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2. We test the funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Hoy, bigyan mo, baby, bigyan! Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga
estudyante o may mga trabaho, igwaman in mga loan products. Arugan, Farmers Loan, Barangay Loan, Salary Loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Hoy, pinchon mo, baby, pinchon! Hey, hey! Oy, mga fans, papasuga ang radyo. Right, sige. O, digdi na kita Kuya Jun sa... Manaw, kita ki 100 pesos ngunya na load ta. Dapat gusto ko nang maukod na ini, oh. Mahiwagang tanog na ini, oh. May naulog baga? Manay Agnes Gulipardo. Manay Agnes, may nahulog Manay Agnes, oh. Ano lang, tanog na yan, oh. Ano yan? May nahulog? Ulit. Oh, may nahulog ba? May nahulog, Junior? Ano yan? Ulit. Oh, ulit. Oh. Ako doon ako, may problema naman kayo si Made, dyan sa Rapu-Rapu. Pigkalo kago na balunan, sala. Oh. Ano man nga nga? Manay Agnes, ano man nga nga yan? At yung nga ng hulan. 100 pesos tabi ang premyo. Sa magkakahula, mga tugang kang mahiwagang tanog. Oh, dali, ito anat. Oh, ito. Aberda. Hello? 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 Hello po, good afternoon. Ay, good afternoon po. Ano tabi, madam, ang tanog? Madali lang, speaker ta ka. Ano nga na ito lugod, oh? Ano nga na ito lugod? Ito. Hello? Manay. Hello po. Ay. Yes po. Good afternoon. Taga saan po? Apo. Taga-Daraga po. Taga-Daraga. Ano po ang tanog? Pinirisi na battle tapos inolog. Ay! Anong pangaran mo po? Floor po. Kandaraga. Floor Kandaraga. Ang pinili tabi, Floor? Floor? Pangaran lang po. Pangaran lang gusto mong taramon? Opo. Maray man ta sala. Sala, Floor. Bye-bye. Dahil ako nakalansingon yan yun paghihapot ko ang pangaran. Mga madunungo na, ginurumos na plastic, may plastic na hindi ginurumos na hulog. Sala. Ara mo, inukod ng kaswapon. Inukod na po ang kaswapon na plastic na ginurumos, batil na ginurumos. Inukod na po ang kaswapon. Hello? Hello po. Good afternoon. Good afternoon. Taga saan po? Kamalig. Kamalig. Ano po ang tanog? Mga lata po ni sardinas, tapos Na? mga plastic. Na? Tigsun-sun sa sako. Tapos? Tapos, binagka sa sako, tigbiyo sa mga lata ni sardinas, tapos yung mga sa mineral. Tapos?
binutang po sa basurahan. Ay! Halabao na sa paliwanag. Ay, ano po? Ano po? Nagkaturo ka na plastic na sa mineral. Nagkaturo. Tapos nadali na sa nagtumak. Grabe ang imagination mo. Ano pang pangaran mo? Ako sa Laulog. Amo. Ano pang pang edad mo? So, edad? Ayun daw sir, ang ukodon mo man. Tadi ko na ukodon sa ukod mo. Ay, salbatana, kalatuson takang sarawayon ka na. Oy, manay. So, Di mo ko paglansyon, Ano mo ko ng simbag mo? Sala. Bye-bye. Bye-bye. Madunungon, pighapot kang edad. Yan nga ang dapat mo muna ako doon. Pigbok sa na Tupperware sulaog. At sala nga ni baya. Sala nga ni. Sala. Hello? Hello. Made. Pagpalibong ang payo ko, Made, Made. Siguraduhon mong taman, tadapian kompian mo. Pakaray. Ito naman mag-ibo. Ungon yan. Anong ukod? Na ano ukod? Anong tanong? Mga bulang pigkurugay sa planggana tapos hinulog sa talong. Bula? Bulang. Na? Bulang plastic. Plastic? Opo. Tapos? Hinulog sa talong. Sinabi na? Sinabi na? Nagasto ka? Gumirasto ka pang loan. Sara man sana. Made. Di ka na maka-outro. Malibong sa payo. Ay. Made magreklamo. Iyo. Mareklamo ka na naman na. Pero ako nang gadmalod. Maski ano ng titaram na sana? Maski ano sa ng titaram? Maski ano sa ng titaram naman? Ano na? Bye-bye. Ano, nagagay na. Sala nga ni. Sala. Tamaan mo. Hindi man. Hindi naman yan. May na magparapagis. Nagbabay na. May na magparapagisoy nga ni. Tabo ko magtumang sa gurang. Iyo. Aram ko. Ano? Aram ko. Naday ka nagtutumang. Nangiiwal sana. Yan. Tama. Bye-bye. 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 O sa kamaga. Yan na. Ano mga, ano pa, ano na nga nito? Ano na nga nito? Pinurot na bottled water na hinulog sa daga. Sala. Sala po. Sala. Hello. Hello. Yes. Yes po. Marinapon po. Marinapon po, Sir Henry. Opo. Ano lamang ang tanong? Matrain man ako. Taga-saan ka po, Manay? Pinupatan. Ano po ang tanong? So mga bottled water baga, Sir Henry. Tapos? Nakalaag sa traskan. Tapos? Pigpaliso bottled sa basurahan. Tapos nahulog sa butangan. Amo. Nagkarantog. Ano bang mga imagination mo? Garo ko naman. Arani na. Arani na makon yan mga siguro Legazpito, Santo Domingo. Ay, naparayo pa. Pero gari at least may punto man lamang. May ideya lamang. Yun din na, Sir Henry, 50 pesos. At ang maski 5 dahil pwede. Bye-bye. At ang maski 5 dahil. Waran. Wara. Wara na, boy. Ano na? Mga lukdok ang plastic bottle napigkalog kago tapos hinulog. Sala. Sabi kan so taga-saod ka sa hapon. Ano nang yan, Henry M? Sabi ka para hapot mo nga sa radyo. Lamang kung ideya, bata.
Ayun ni si Ate Pita, mayukod gayod. Sabi ni Ate Pita, nagbubulos na tubig sa balde, then kan napano na nahulog sa tabo. Maray man ang imagination mo, Ate Pita. Tamis naman ang sa imong imagination. Nagbubulos na tubig sa balde, kan napano na nahulog sa tabo. Maray man ang sa imong ideya, Ate Pita. Matapang ka man talaga. The best ka man. Ang sa imong imagination. Sa laugaring. Plastic bottles, piglaagan kitubig, tapos nahulog. Pareho ang ideya. Si Ate Pita, ang ideya niya, balde, nahulog, kanapano. Tapos, ano yan? Nagbubulos na tubig sa balde, din kanapano, nahulog sa tabo. So, yun baga, tama man, Ate Pita, ika. Ansay mo tabi na ano yan, sana lang, tao ni si Thanks, Migo. Ay lang ta. Ayan na, mag-julin, pigpariligid, tapos hinulog sa planggana. Wala na. Alas 4 naman ay Agnes. Wala na, o sagan. Ano sagad yun? Friday sagad yun, ano? Friday saga. O saga naman. Saga naman, ano saga? 28. May laog saga, no? Gobyerno. Anday pong laog sa gobyerno sa 31 National Heroes Day. Buong Pilipinas yan. Tapos pag petsa 1, may laog. Pag petsa 2, dae. Ang petsa 2 tabi, General Simeon Ola Day. Yan. Anday pong laog sa Albaysa na. Pigwawa na munggo sa planggana. Mga bottled water, pigpaturo, talbo, kamparos, sala. Para man ko na. Dahil man ginagako Ano may last caller na matry. Testingon ta daw ini. Hello? Hello. Hi. Hi. Maukod man po. Sige po. Pero ang edad mo? So, ano po, so sa 1.5, igugunting ka. Bubugta ka ning tanong. Ang hapot ko, kumpara sa edad mo. May na po. O dahi na? Araw na ka ng tao pagahapot mo niya na simbag dahi na? Uy, daraga ka pa? Mayagom ka na? Ha? Dahil na po. Daragos na? Ano pangukod mo? Nani po ito sa 1.5. Tapos? Gugunting. Tapos? Tanuman kimasitas. Tatanuman kimasitas? Ayun po. Tapos? Yun na niya po. Araman simbag mo? Sala. Gari kwa na sana. 50 metros na sana harani na. Iyo po. Arayo. Arami na. Ang simbag mo. 50 meters na lang. Iyo na. Iyo. At pwede maka-20 na sa nang law. At nga ni mas kigis. Dai pa. Bye-bye. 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 O saga naman. Ito nga rin pinakaharaning simba. Garaniyo na. Mga tukang salamat ka sa bagantabay. Mabalik po ako sa aga 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Goodbye. Kung ikaw ay edad 50